Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran mulai ngau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari 5 1 hari bulan 8 2025, mulai ngau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban ngau berita tu. Komiti Penyaga Penusah Menua JPBN Sarawak udah nubuh ke Raban Penyaga Penusah ba peringkat bagi menua. Sidak megak dipinta nyedia ke diri dikena napi gaya hari ti angat serta kemarau jam ke diatu. Jaku ba aum pengarang berita di Kuching, Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas nak nyangkal nyangka dekat ngena cara ngagak mua hari endi hari majak bakanya. We will look at all the option. Apa action yang kita dapat buat untuk mengurangkan kesan ya. Because cloud seeding is not simple. You have to have a cloud. Moisture. Kita moisture di atas. Kita tak boleh bubuh garam tu tanpa ini moisture. Ada was yang jatuh garam, not the rain. Semua orang ke berempu kebun bedandang besai di Tagang Reja Pengawak Nunu, lalu semua pemit udah ditarik pulai baru ke nyau hari Minggu siti tu tadi. Gaya hari ti kemarau megak ngujung ke sekedak kadandul, nadai air, nakak ke diatu JPBN bisi nerima 675 itik peminta air hari lebih 15,000 ikut ruang bilik di Miri. Pemujur 27 ikut personaliti Indo Ari Menuatu dalam bidang sidampu udah mujur di surat bak dalam Bup Inuk Sarawak 2025, Sarawak Women Creating Legacies, sidak mai empas positif ngagai mensia mayuh serta nyadi peransang ukai semina ngagai orang Inuk di Sarawak, tambah ngagai orang Inuk barengat menua ngau antara bangsa. Menteri Pemansang Orang Inuk ni biar miat ngau pengelantang komuniti, Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah, semua personaliti Inuk tu meri bantu dalam macam pengawak. Tuk nyeng kaum bak pelajar, lumak ngau main sebis mensia mayu ngau pengawak dagang kelimpah ari ngangkat ke nama Sarawak barengat dunia. Bup tu setipak ngau komitmen yang tidak dekat nentu ke semua pemujul, ngau bantu orang Inuk ngau pemansang negeri ngau menua ukai seminat diaku, tak megat ditulis dalam bup ngau mana. Bup TBC 217 lama tu di Karapuliah nyadi ke pemun, kena meransang rebak dudia rila ngangkat ke nama diri dalam sejarah. Kenyau ari tahun 2010, bisi 12 itik bup bekaul ngau personaliti Inuk Sarawak dikeluar ke upis Inuk ngau ruang bilik Sarawak, tik mantai ke 335 iku orang Inuk ti udah nyaup ngemansang ke menua tu. Semua gerempuan pengarang berita di Sarawak diperansang ngambil skim insurans dikena nyaga pengelantang kaban sidampu. Kelebih lagi labuah berjalai ke pengawak bak luar, Sapit Menteri ba UPS Premier Datuk Abdullah Saidul Madah atunya berguna berindia ari pengarang berita betapi ngau mayuh macam risiko maya berjalai ke pengawak. Mungkin seharusnya ada skim insurans diadakan untuk mereka supaya rawatan mereka dapat terjaga dan pembelanjaan boleh dapat diuruskan. Tapi dalam kes saudara Yuan ini, kebanyakan bil rawatan memang telah ditanggung oleh kerajaan. Cuma mereka dibebankan sikit dengan pembelanjaan untuk pembelian beberapa jenis makanan ataupun suplemen yang perlu diambil oleh beliau. Ia maksud kerja kutu ngagai media pengudang abas orang gawa RTM Sarawak, Iwan Budi Anual ke benar berubat bawaf paliatif Hospital Besar Sarawak, Kuching. Ia bisik nyuak ke pemerik dirimpu ngagai Irwan, nyengkaum pemerik pengasih ari gerempuang pengarang berita bagi menua Kuching, ti diari ke sekretari gerempuangnya Firdaus Arasi Idris. Pengurusan RTM Sarawak dibetuai ke Sapit Derita Penabul, Puan Nurijan Yahya ke megak bisik ngabas serta nyuak ke pemerik ngagai Irwan, ke udah dipasuk bak watnya ke nyau hari 3 tu tadi, pengudaya majak sakit. Irwan 51 tahun, berengkah gawak ba RTM dalam tahun 2005, lalu kalak gawak nyadi DJ radio, pengarang berita engau pengelola unit. Dia tu ia benuh belaban engau penyakit riman lumpuang, engau tunggu sengayuh tina uliah diubat. Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-13, RMK 13 dikarap kenyadi penyungkak pemansang Tisilia serta meruan ngagai semua orang di serata Malaysia. Tu nyengkau mantu orang dagang nebiak ngau mikro, hari ti nyediaka geran ngau sukuang digitalisasi. Chairman Kaunsil Orang Dagang Bumiputera Sarawak Pampang Miri, Muhammad Hafiz Rohani madah, ekonomi orang dagang ulih diangkat lebuh sida iya ngena digital. Bejaku ngagai RTMD Miri, iya mega minta pemansang ukai semina bejalaika di mengeri, tang mega di menua pesisir agi mayuh asil ekonomi ti bedau diserungkai. Mereka yang berada di luar bandar dan kawasan-kawasan yang lain akan terpinggir dan ini adalah satu kerugian kerana sebenarnya lebih banyak resource, lebih banyak bahan-bahan ataupun peluang-peluang yang mungkin masih banyak belum diteroka di kawasan city centric, di luar city centric tadi. Berebak enggau nya, Muhammad Hafiz mega madahka RMK 13 tu inklusif sereta ngambi kira buah penemu ari semua orang nyengkaum ba peringkat negeri enggau mega NGO. Falak Center Bintulu digaga ngena ungkus 4.9 juta ringgit deka dipenyadika kena 12 hari bulan 8 tu ila. Perkara nya dipadahka Opis Mufti Sarawak maya nemuai meri basa ngagai Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar. Penemuai meri basa nya betuai ke Sapit Menteri ba Opis Premier, Datuk Abdul Rahman Junaidi enggau Mufti Sarawak, Datuk Kipli Yassin enggau tuju nyuaka surat kangau rasmi endur bejadika pengerami nya. Tuai Pemegai Menua Sarawak diberi penerang pasal tuju enggau pengawa Falak Center ti nyadi palan alai berati enggau kalender, palan pemansik enggau pemansang ilmu falak sereta palan astrodagang temuai ti keterubah di Sarawak. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi meri langgur penemu ngambi palan Islam di Sarawak, mega ngambi inisiatif ngeluarka kereban bacha enggau bup penemu Islam dalam jaku bukai baka jaku Inggeris. Tu dikena muka akses ngagai komuniti ukai Islam ngambi mereti rega enggau pemanah penemu dalam tamadun Islam. Tuai Pemegai Menua Sarawak meri besai terima kasih ngagai Perintah Sarawak enggau Opis Mufti Sarawak ketegal pemujur nubuhka Falak Center ke alai nya siti pengawa ke bisi reti dikena ngelati sereta ngangkat ke penemu falak ngagai komuniti di menua nya. Berebak enggau nya, Sarawak deka enggau masuk pameran khas beserimbai enggau program Tamasha Warisan Pahang di Pekan Pahang. Program tu deka diatur kena 1 ngagai 7 hari bulan 9 tu ila. Sarawak ti enggau masuk program nya dipadah Pengarah Muzium Pahang, Datuk Ahmad Farid Jalal maya iya nemuai meri basa ngagai Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar enggau bini iya ba Astana Negeri Kuching. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngarapka Sarawak deka mandangka pemanah pesaka asal Melayu Sarawak sereta mantaika penyelai raban bansa bukai ti mega nempa identiti menua tu. Kelimpah ari nya, penemuai basa nya kena ngenataika jaku tesau ari Tengku Ampuan Pahang, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah ti ngasuh iya enggau ngulu pengerami ngelancharka Yayasan Warisan Tunku Azizah kena 31 hari bulan 8 tu ila. Raban ari Muzium Negeri Pahang mega bisi nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia. Datuk Ahmad Farid Abdul Jalal madahka penemuai basa nya dikena nempa kerjasama enggau Sarawak baka enggau Pesta Warisan Pahang. Siti agi aum diperambu deka diatur sehari tu begulai enggau agensi ke bekaul ba renggat Sarawak. Sida mega ngelaluka mayuh macham kerjasama enggau muzium di Sarawak kelimpah ari merambu kerjasama ke timpuh panjai enggau Muzium Sarawak. Kelimpah ari nya, sida deka ngawal kerjasama ari sukut besilih pengawa pemandang enggau pengelandik dikena nentuka pengawa tu ulih diteruska ngagai tikas ke tinggi agi. Muzium Sarawak mega merambu deka ngatur kerja jurai ba sepemanjai Tamasha Warisan Pahang nya ila lalu ngelaluka muzium ari menua bukai ngambi masuk kerja jurai nya. Datuk Ahmad Farid madahka sida iya deka terus belajar ari Perintah Sarawak kelebih agi ba pengawa ngelaluka hasil pengelandik jari. Ku iya, sukung perintah ngagai industri kraf jari nya chukup nyelai laban nya nyadi identiti ti tegap ngagai Sarawak. Bintulu Port mengkang komited negapka budaya integriti enggau nitihka atur nengah pengawa ngatur Axis Day 2025. Program 2 tahun sekali nya mega bisi ngelancharka inisiatif kaban Agensi Penagang Dadah Bansa AADK Bintulu Port ba pengawa munaska pengawa gian dadah ba Nugawa. Bejaku maya menjadi ke programnya, Kaban Kaunsil Negeri Adun Jepak, Iskandar Tuki madahka inisiatifnya, siti atur ti proaktif ari sektor luar dikena nempa budaya kerja ti bisi etika sereta munaska pengawa gian dadah. Tapi ini kira cakap advance sikit yang mana korporat organisasi swasta mempunyai satu entiti rakan anti dadah. Ini menunjukkan tindakan yang proaktif dari pihak pengurusan Bintulu Port Sdn Bhd yang mana ia membuatkan engagement, komitmen sebab kita tahu isu-isu daerah ini amat kritikal, itu musuh nombor satu. But in order for us to ensure that our people are free from that abuse, we form Rakan AADK in order for us to go on prevention. We wanted to go on engagement, we wanted to go on inclusivity, we bring everybody together, we organize a talk, we organize meetings, we organize a function that will enable them to be aware of the danger of all this. Berebak ngunya, Kepala Pemesai Eksekutif Bintulu Port Holding Berhad, Roslan Abdul Ghani madah, kerjasama ngau AADK nya sebagai ada cara komprehensif dikena negap kagi tadbir urus korporat. Ia mega madah ke Ethic Day 2025 nyadi pelasar ti berguna dikena ngiri nilai integriti enggau tanggung pengawal rama bab pengerja pengawal serius ngau pengawal dekat nyadi kompeninya organisasi ti tegap serta berkuasa. Berebak ngunya, Pasar Tani Jepak di Bintulu berengkau beroperasi pagila. Lebih 20 bazar alai berjual bisi dibuka bak Pasar Tani tu, ke dibuka nintiang hari 6 engau hari Minggu, belabu hari pukul 6 pagi nyentuk ke pukul 1 ngalih hari. Pasar Tani Hari Baru Upis Jual Asia Bertanam Bertupi Perintah Besar Fama tu dikena meri palan ngagai orang dagang bertanam bertupi engau industri mit bak sitak Dun Jepak nyua Asia sidak terus ngagai mensia mayuh. Adun Jepak, Iskandar Tuki madah inisiatif tu ulih nyadi penyungkap pemansang ekonomi kerana menua kelimpah dinegapkan kau komuniti dalam sektor agro pemakai. Jadi dengan adanya pasar tani ini, maka penduduk-penduduk lah dapat memasarkan produk tani ataupun industri kecil yang mereka buat di kampung masing-masing seperti kuih-kuih kering ataupun minuman yang mana kita selaras dengan PCDS 2030. Ia maksud kerja kutu ngagai media, pengudah nyuak ke kenopi ngagai 20 iku orang dagang bak palan servis rakyat Dun Jepak Bintulu. Fama megak dekat ngatur macam aktiviti komuniti engau promosi khas bak minggu keterubah pasar tu dibuka. Fama megak malamu dekat ngatur program jualan agro medani ti nyadi City Plaza dikena negap ke rantaian nyua Asia berkebun setipak ngau agenda pemansang sektor agro pemakai menua. Beritanya tadi ngujuang ke berita Aiban ke pagi tu, Malaysia Madani Rakyat di Santuni. Ngotu aku di Semen Ganai madah ke dari mupuk dulu.